Hello guys, welcome back to my channel. Tada. Hari ini kita mau unboxing parfum Evangeline. Yuk mari kita coba lihat isi paketnya. Cek. Kambing, jis. Oke, ini dia gengs, penampakan dari parfum Evangeline. Dan ini dia gengs. Yang ini parfum. Ini Evangeline Black Sakura. Yang ini blue. Varian sama ini dengan ini. Dan ini red sakura. Rasanya dijamin kalian pasti ketagihan buat parfum. Dan dari packagingnya juga aman sekali. Mari kita coba cek. Tes dirasa. Harum sekali. Oke gengs, rupanya sudah cukup mendapat parfum Christian dan Evangeline Sakura. Saatnya kita taruh di kamar. Oke, sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.